Nariknani ti Region 1 ti epekto ti hanging habagat ken bagyo a Luis. Nakapasar iti panaglayos iti sumagmamano a lugar iti La Union ken agtutuloy mo ti clearing operation nga ipatpatumpal ti DPWH Region 1 kadagiti isara a kalsada gapu iti mudslide, rockslide ken panaglayos. Detalye ti report ni Brigitte Marcasi-Pangosfian. Gapu iti nagtipon nga epekto ti hanging habagat ken bagyo a Luis, naka-red alert status lata ti La Union. Talupolo katupat ta barangay Manipud Bawang ken Nagilian, tinaawanan iti supply ti kuryente pakairmanan ti San Fernando. As of 9 a.m., dumanonon iti 14 na pamilya abuklan iti 52 nga individual, tinagbakwit iti evacuation centers idiay Nagilian, bayat a 19 a pamilya abuklan iti 66 nga individual, tinagkamang iti kabagyanda gapu iti napasaran a panaglayos, kadagiti nasao a lugar. Babaen met iti rescue operation nga insayangkat ti Bagulin Municipal Police Station ken BFP. Nakalasa ti talo nga individual ana stranded iti maysa a waig iti barangay Suyo, Bagulin, La Union. Agtultuloy ti monitoring dagiti masaknan iti level ti danom dagiti karayan iti probinsya ken ay panamnama dagiti kaskanan nga assistance a maipaay kadagiti agkasapulan. Inmo na mutten na nakanselar ti trabaho ken eskwela iti para publiko ken pribado a pag-adalan ken nasuspindir dagiti amin na klase ti aktibidad iti baybay. Kabayatan na, inpasidong ti Department of Health Ilocos ti amin nga ospital ken pasilidad ti salunat iti Region 1 iti Code White Alert kas panagsagana iti posibleng epekto ti bagyo a Luis. Agtultuloy ti parang monitor da kadagiti insidente mainaig iti salunat ken makikoordinar kadagiti regional ken lokal a pasilidad ti salunat tapno masigurado ti madagdagos ken nasigud a panagresponde iti anyaman nga emerhensya ti salunat. Mabalakadan ti publiko nga agtalinaed nga alerto ken suruten dagiti advisories dagiti masaknan nga ahensya. As of 12 noon, one lane passable para iti amin na klase ti lugan iti Tagudin, Cervantes Road, iti barangay Manatong Suyo, Ilocos Sur, gapu iti napasaran a rockslide. Napasaran met ti mud flow ken debris flow ti Pasyan Adams Road, iti sitio Maligligay, Barangay Adams, Ilocos Norte. Nupay kasta, pasabal itan ti kalsada kasarunot ti dagos apan nakaipatungpal ti clearing operation. Kagidan iti dayta, na ipanamnama nakasagana dagiti personnel ti ahensya katinulong dagiti kamang ti PDRRMO, barangay, Coast Guards, kenda dumapay ang masaknan para iti clearing operations kadagiti na ipulat kadagiti kanal a posible a rason ti panaglayos. Brigitte Marcasi-Pangosfian para iti Pagilian.